celu e poi ti dugnu a soddisfazioni. E trasi, trasi, ca iu ccà t'aspettu, dammusa! Ah, chi cattivetta! Tu ca camini di notti e notti ca cammisa e ta sai sentiri ca guardi i notturni! A chi ti pari ca a genti no sapi? Appuntu, chi è stu fattu di guardie notturne? Tinta e mala fimmina ca non si ha! Ma quantu si vogliono bene questi qua! Ma ti pari ca stava parrannu di tia, ca c'hai a casa cu du porti, una no cuttigghiu e una na sciara! E per pigliare aria, che sa si capisce l'aria? Non propriu! Ci fazzu na querela e mi dichiaru parti civili! Civili, muffu! Chi t'addichiari parti civili, eh? Lasciate stare, facciamo una cosa. Calmate questi spiriti che stanno bollendo e poi parlate con calma apparente e soprattutto rompete le acque. E va bene, appuntu, trasu e ci dugnu u midicinali a me figghia. Ah, poi na discurremu. Dammusara, praione, civetta! Ah, peggio! Chi è ca dissi? Dammusara, praione, civetta! Puh! No, chiuse! Na capizzona! Che ha detto, dammusara, praione e civetta! Oh! Sì, no, sì, ma ora non mi tempu puru di figghiari ca ti portu supra u scanneddu io! Sparrittera, e cosa pilusa ca non si ha! Mi! Vai! Calmatevi, calmatevi, torno sulle adesso. Calmatevi, calmatevi adesso. State calmi, lasciate calmi, che per davvero volete fare una quadrella, capito? Sì, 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 ci fazzu quadrella e raddoppiu a quadrella. La va a finiri comu va a finiri a sta tinta cuttigghia. Ma sentite allora, non è più meglio che fate pace, che fate stare insieme, Ma sì, anche se di quadrella non ne fare ci stai io. Ma senti, che passa? Senti, statevi calmi, arricambiatevi tutta quanta e andate a casa, va, andate a casa, va, beh, andiamo, andiamo. Sì, sì, sì. Sì, mi nni vaiu a casa. Ma comu ci vai a casa, ca hai capito di fora? Cosa volete fare allora? Sentite, state tranquilli, che andate, ce la cate, no, no, come si può fare? Sentite, basta, basta, finitela. E trasite, trasite a casa mia, ecco, l'idea è questa, trasite a casa mia. A vostra casa? Vi posso essere ospitata. Vecchiu muffusu e porcu! Ospitati, ci vai? No, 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 no. Ospitati nella vostra casa! No, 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 no. No, facite scendere la casa, che vi lascio, no, no, no. A pupara pure, Silvestra Fulminenti! Prisenti, ccillenza! Voi avete un difensore? Dopo? Sì? Sì, ccillenza, l'haiu, però ancora non è arrivatu, aspittati tanticchiedda. Ma la legge non può aspettare nessuno, la legge deve fare il suo corso. E appuntu, iu ntra un cursu, sta arrivannu. No, signor Pretore, mi ci consenta, mi ci permette. Noi non possiamo aspettare neanche un secondo di un centimetro. Va bene, va bene, no, accomodatevi, voi accomodatevi, accomodatevi. Anche lei, avvocato, si sieda, si sieda. Oh, che giornata. Dunque, usciere cancelliere. Ah. Silenzio! E voi rispondete a me senza parlare con le parti. E allora, eccellenza, picchì n'ava a stari muta sta cuttigghiara? A mia, eh? Sì, a mia. Silenzio! Oh! Signora Silvestri. Ccillenza, sì. Perché eravate in camicia fuori a tarda ora? Ccillenza, vegnu e ci spiegu subitu. Dda sira eranu i 2 di notti. Una è chi fa? È cuccata ca dormi. Comu dormi, voscenza? Iu dormu allura, picchì sentu caudu ca semu nta stati. Perciò, quannu ci l'appi, pigghiai e mi nficcai a cammisa. Idda pigghiau e m'addumannau s'aveva a triaca di CS. Mentri faceumu stu discursu, chi successi? Ca mi passau 'n-menzu e jammi comu un cìfaru. U me jattu, u sapi chi è u me jattu? Chi è na cosa pilusa, mi pigghiai scantu. Sì. Jattu, jattu. Sì, ccillenza, u Nicia. Ah, Gatto, Gatto, scrive. Gatto, Gatto. Chi scappau? Dai, perciò iu però, siccomu sugnu na fimmina bona, educata, ci pozzu dari aiutu, siccomu ciaca non n'aveva, ncammisa, siccomu era, ci jemu a tuppuliari nni l'ona. E chistu è veru, sì, mentri era in discussioni, a jatta abbaiau a porta, a porta ntappau e iu arristai fora, chianu ncammisa. Ho capito. Ha capito? Mi spiegai bona? Ho capito, ho capito, va bene, dunque, allora, usciere cancelliere, leggete quanto avete scritto e capito. Accomodatevi, signora, accomodatevi. Eccellenza, su vossia voli, siccome io fazzu a lavannara, sì, sì, lei è qui, accomodatevi. È sula a casa, ci pozzu lavari io? Ci voli lavari? Non c'è bisogno, non c'è bisogno. Ruffia! Ruffia! Che giornata! Don Ramon! Così diversa! Vi saluto! Arrivederci, arrivederci, arrivederci. Guardate che... Ah, è inutili ca metti a scupari la porta, tantu sta vota scapastasti fracida! Ntantu reclamu ancora 7 cicchi. Iu l'haiu ccà, lesta, iu sapiti ca ci scrivì macari na carta a ddu speci d'avvocatu di causa d'essiri un ballacchieri. Si nn'addunaru stu battemu, si nn'addunaru. Ah, sì? Ma pirchì ti hannu faciutu sintichezza? A tutti ca ruvini, a tutti ca vo fari stunnari, ma cu schifiu si, cosa ca non servi, e menu mali ca a genti non ti havi mancu pi schifiu! Ma guardi, mancu di veru, ca si fannu na sprazzata! A noi! Disgraziata! Basti! Chi ci faciti? Oh. Chi ci faciti? Ciao! Ciao! Non accettando! E ora la diabolica! E chi ci facistiru a nomina San Pandaliu? Viditi ca iu sta cosa non ni fazzu, n'ha caputu? Ca iu sugnu cattolica, apistolica, rumana, megghiu e maggiuri di... Iu! E sentemu, vui chi numera avissiru a jucari, si sentemu? Mi fici un sonnu. Ah, un sonnu stranu. U vuliti sentiri? E veni, no. U sentemu? Certo, certo. Ma nzunnari, cumpari Santu, comu dati? Ma mischinu, bon'anima, mu nzunnai ca mi diceva, cummaruzza, avemu potti mòriri a 25 anni. Na 11 anni mi vutau u munnu sutta e supra. Chiddu ca chianciu su ddi tri urfanazzi figghi ca lassai. E pirciò? E chi faciti? Chianciti nsonni? 25, 11 e 3, no! E ancora era finutu? No, continuava u sonnu e mi diceva, cummari, c'haiu un duluri di testa, ca mi ntapassi sta testa puru a mura pi quantu è forti. Haiu priatu macari u Bammineddu pi farammillu passari. E pirciò, chi su 25 di Bammineddu, 11 di muru e 3 di testa. Daveru, daveru, allura chisti sunnu numira scelti. Sicuru, tu voli diri, e ancora non è finutu. Ma cumpari, senza la vespa, ma quantu lu dicu? Chi c'è, ti va a risbigghiari poi.